M'a yega di traha bo di diferente gobernashonnan, diferente ideanan, diferente maneranan di pensa. Pero mi ta gradisí na Minister Rocco Chong i su tim pa a kere den e vision di Stichting Hunto, pa bin ku proyektonan duradero i pa duna instansianan, den e kaso aki Stichting Hunto, e maneho i asina por garantisá prosesonan sostenibel pa ku salud mental i adikshon. Masha danki. Pero awe Ta un dia sumamente, sumamente, sumamente grandi pasobra e loke ku nos ta logrando akinan na Aruba ta algu ku mi ta soña ku kada un dje islanan por kue esaki us'e komo un ehèmpel pa nos por move padilanti in terms of salud mental. So, mi ke yama kada un di boso masha masha danki mes. Danki pa kere den e proyekto kinan, kere den e organisashon aki. Mi ke yama kada un di boso ku ta lanta tur mahin ta bin traha ku pashon. Tin momento ku kisas sin gana, tin momento ku kisas bo mes going through it. Pero si tin un kos ku ami ke laga boso kuné awe tardi, awe nochi, ta ku no ta tur ora nos ta realisá kon grandi nos impakto ta. Anto si un hende por impaktá asina tantu hende, kuantu mas un organisashon bon ekipá, bon uniformá, bon dediká por tin. Anto pa mi ta un placer como Curasoleño pa por bula bin Aruba forma parti di esaki pasobra this is what we're supposed to do. Anto nos a hacié hunto. Masha masha danki mes. Anto I'm looking forward for what the future is going to look like pa Stichting Hunto. Masha danki mes. Stichting Hunto ta un bon ehèmpel di lokual nos por logra huntu i mi tin pleno konfiansa di su ku su impakto lo wòrdu sintí pa generashonnan nos dilanti. Laga nos sigui for di aki ku e kompromiso pa sigui sostené, elevá i kuida kada miembro di nos komunidat, sigurando ku e portanan di Stichting Huntu no ta djis un entrada di un edifisio mas, pero mas bien un portal pa un futuro mas saludabel i próspero pa un i tur. Mi ta hopi, pero hopi orguyoso di tur e trahadónan di e sektor aki. Boso trabou hopi biaha no ta wòrdu mirá. E ta ondankbaar werk, manera nan ta bisa, pero sa ku nos ta apresiá boso trabou pasobra e ta di suma importansia i mi sa e dedikashon ku boso tin. Hopi, pero hopi pabien na bosonan. Mi ke gradisí bosonan pa esaki i mi ta deseá boso hopi, hopi éksito. Pero mi ke probechá tambe di gradisí kolega Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial, Minister Rocco Chong, Ku a desde promé dia ora ku nos a eskalá esaki kel a bira un krísis, ku ya Covid diesnuebe no tabata un krísis mas, e tambe a para tras di e proyekto aki. Hendenan di bo ekipo ku ta sostené bo den esaki, danki pa e trabou ku bos ta hasi. Kolega Minister Chong, danki pa bo vishon, bo determinashon. Pasobra no ta fásil. Ora bo ta purba rekuperá un pais despues di un pandemia asina, bo tin ku bolbe pone e ser humano sentral. I awe nos ta kinan pa nos selebrá esei. Masha masha pabien, ku Dios bendishoná kada un di bosonan ku e tremendo trabou ku bosonan ta hasiendo. Danki. Un edifisio lo brinda yudansa na mas ku 450 mucha i un otro mil adulto pa aña. Un un edifisio sostenibel ku mas ku 200 solar panels riba e dak poní. Pasobra nos ta un fundashon, nos no tin plaka pa paga koriente, dus nos mester pensa padilanti. Un proyekto ku a kuminsá komo un soño i ku ta kaba un realidat mas grandi ku kiko nos tur por a soña. E no tabata un kaminda fásil, el a bai ku hopi kontratiempo, pero ku kada kontratiempo a bin yudansa tambe. Mi por bisa den nòmber di tur e miembronan di supervishon ku e tabata un honor pa por trek un proyekto asina pa pais Aruba. Pa finalisá, mi kier a tòg tuma e tempu final pa gradisí algun hende pasobra manera m'a bisa, Stichting Huntu a karga e proyekto, a karga e proyekto, pero vários hende a pone un blòki. Danki na Gobernador ku semper a pone énfasis riba e importansha di salud mental. Danki na Minister President pa e atenshon di salud mental den su gobernashon. Danki na Minister Rocco Tjon pa e konfiansa ku el a duna Stichting Huntu, e kambionan ku el a trese riba nivel ministerial i si mi por bisa honestamente e kantidat di zundramentu ku m'a dun'é i semper nos a keda profeshonal i nos por a keda progresá pa traha huntu. E bestuur, e Raad van Toezicht i tur trahadónan di Huntu ku a join nos den e vishon, ni maske kon grandi e ta ta parse, ku tin biaha mi ta pensa nan ta ta wak mi ku e mener ki ta soña, so e ta soña, pero awe nos te.